Kacerita di tengah alasé ada buron ané matimpal raket pesan. Buron ento madan I Lutung tekéning I Kancil. Dugas ento sedeng masan panes. Sakancan entik-entikané pada layu, krana guminé makelo undang, tusing taén tuun ujan. I Kancil kanggoanga ngilag padang ané suba tuh. Sedek seleg I Kancil ngamah, nengok I Lutung nglanting di punyan kayuné. "Eh, Kancil, ngudiang cai ngamah padang tuh? Woi, rerenang, sukak nyén kolongan cainé, jak padang tuh ilang cai. Rerenang, rerenang, sukak nyén kolongan cainé." "Kanggoang padang tuh amah, bandingang icang makentok. Apang dawanan gén tuh, apa ja ada. Kanggoang tuh amah malu." "Eh, Kancil, sajan cai beburon belog. Mai, cang tugdug. Ajak ngalih sotong. Di sisin alasé ada punyan nyambu ané sedeng mabuah nged. Yén cai nyak ngandong icang kema, kalupahin cai nyambu, kuda ja keneh cai, kalebang cai ngidih nyambu." Majalan I Kancil ngandong I Lutung nuju punyan nyambu di sisin alasé. Neked di sisin alasé, tepukina punyan nyambuné ané sedeng mabuah nged. I Lutung ngénggalang makecung ka duur punyan nyambuné. Lantas ia ngamah nyambu baduur. "Woi, Tung, dong apa didian cai ngamah nyambu di babuan?" Gelar-gelur I Kancil di betén punyan nyambuné, sawiréh ia tusing bisa menék. "Sabar, sabar, sabar malu sabar. Basang icang tondén becek. Antosang, sabar malu sabar," saut I Lutung sambilanga ngilag nyambu. "Eh, Lutung, énggalin entongin nyambuné tuun. Besik gén, énggalin entongin. Cak gelap-gelap puas icangé, Bu. Bang cang ngidih nyambu sik, Tung." Ping telu ping pat I Kancil gelar-gelur, nanging tuara sautina baan I Lutung. Kenyel suba I Kancil ngantiang. Puasné ngetél, ngepah ngeléng, ngantiang tuara entongina nyambu tekéning I Lutung. Jengah pesan kenehné I Kancil. Lantas ia magedi nuju sisin tukadé. Ditu ia nginem yéh tukad. Saget tingalina ada umah tabuan amun sirahé di punyan kayuné. I Kancil negak bengong di betén punyan kayuné ané misi umah tabuan. Tusing makeloné, nengok I Lutung sambilanga tag-tag kabetekan. "Cil, ngudiang bengong di betén punyan kayuné, jak melengok cai ditu?" "Siapang bungut cainé, Tung. Icang maan tugas penting uling Betara Siwa. Ento tolih di babuan. Ento kulkul Betara Siwa. Lamun ento gebug, sinah para dedariné pacang tedun uling kahyangan. Ento mawinan icang tundéna nongosin dini. Apang tusing ada ané ngebug kulkulé ento." Ngon pesan I Lutung ningeh tuturné I Kancil. Dot pesan I Lutung ngebug kulkul Betara Siwa, apang taén nepuk dedari uling kahyangan. "Cil, tiolas, Cil, tiolas nah, tiolas. Bang ja icang ngebug kulkulé, tiolas. Acepok kanggo bo. Nah, Cil, nah. Bang ngedé kulkulé nah, Cil." "Béh, dong ngenah, Tung. Nyanan icang bisa mapecat. Oyongang iban cainé, diolas tur nyemak gaé ngenah-ngenah." I Lutung lantas makeneh. Suba kéto, ia ngomong tekéning I Kancil. "Lamun cai ngemang ngebug kulkul ento, Icang nyadia ngupahin cai nyambu gencék. Akuda ja kereng cainé tekén nyambu, kal baang idih nyambu. Nah, lamun kéto keneh cainé, kema alihang icang nyambu malu, buktiang abaang icang nyambu malu mai. Kéto pasautné I Kancil. Kacerita, I Lutung teka ngaba nyambu lan kayu, anggoné ngeba kulkulé. Tung, satondén icang mengkeb, da pesan cai ngeba kulkul ento. Icang mengkeb malu nah, apang tusing tawang tekén Betara Siwa nyanan, pecat cang tekén Ida nyan, cang mengkeb malu, cang mengkeb. Suba I Kancil mengkeb, I Lutung lantas nguyeng kayu tur ngebug umah tabuané. Buak! Umah tabuané ulung ka tanahé, gebugé tekén I Lutung. I Lutung jerit-jerit rejen tabuan. Awakné telah beseh kagancel. I Kancil kedék uling tongosné mengkeb sambilanga ngilag nyambu. Antiang suba ditu dariné, Tung, antiang. Kapok cai, kapok, kapok.